Selle ameti nimetuseni jõudsime me aastate vältel. Alguses oli meil siin väike osakond, avalikus suhete osakond oli, mida ta oli kultuuripropaganda osakond, igasugust variantid oli. Aga tegelesin ma kogu aeg ikka selle samaga, ainult koosseis selles osakonnas oli erinev. Meil oli inimesed, kes tegelesid näitustega, vastutasid ainult näituste eest, oli inimene, kes vastutas ürituste korraldamiste eest. Aga siis, kui siin olid 90. aastatel suured organiseerimised toimusid, ümberkorraldused, ütleme eesti keeles, siis lõpuks jäigi niimoodi, et on olemas nüüd turundusjuht. Ja minu otse alluvuses on kunstnik, maja kunstnik ja tehniline tugi, kes teenindab konverentsikeskust, mis on ka minu juhtida. Ja siis veel administraatorid, kes siin all võtavad teid vastu, kui te tulete raamatukokku. No need on nüüd otse alluvuses, aga niimoodi öelda kokkuvõtte, siis on niimoodi, et noh, ma olen terve majaturundusjuht. Nii et tegelikult kõik projektid, kaasa arvatud näituse korraldamised, ma alati valin mingi näituse korraldamise puhul mingit projekti juhi, lepin temaga kokku ja tema siis aitab seda asja kureerida. See puudutab muidugi kõigepealt temaatilisi näitusi selline kord, sest siis ma otsin ka kuraatorit ülikoolist. Näiteks teaduskond tellib kellegi professori juubeliks näituse ja siis mina valin siit raamatukogus leia pigem, ütleksin niimoodi. Projekti juhi ja teevad siis koos seda näitust, et minu osa on selle siis üldine juhtimine. Kunstinäitustega on natuke teistmoodi. Kunstinäitus ja ma kohe algselt ka, või istad, see on siis 82. aastast alates, nendega ma olen tegelenud väga palju ise. Ja kuna nad ei vajanud sellist nagu eraldi veel projektijuhtide otsimist, siis nii on kujunenudki, et praktiliselt ise olen nende kunstnikutega kõikidega suhelnud, ise oleme teinud avaüritusi, nii et ütleme Malle Leis, Mare Tolved, Ohakas, ma ei tea, no praktiliselt kõik kunstnikud, kes meile, kelle tööd olid siin, on olnud siin eksponeeritud, nendega ma olen kõikidega ise suhelnud. Ja ma pean ütlema, et 30 aastat tagasi kindlasti, ei olegi nii ammu, 20 aastat tagasi, oli niimoodi, et väga suured kuulsad kunstnikud väga hea meelega tulid meie raamatukokku. Kohe ma ütleksin niimoodi, avaldasid ise soovi tulla. Ja ma arvan ja olen kindel tegelikult selles, et see oli just selle pärast, et meie raamatukogus on üks eriline omadus võrreldes galeriidega. Meil on publik siin juba kohal. Nii et ei ole vaja oodata, et kas tulevad inimesed galeriisse või tule, kas külastajad on või ei ole, tööd on väljas, kõik Tartu intelligents ka ja pluss veel üliõpilased, kes siin õpivad naguni, õppejõud, kes siin käivad suures osas ka naguni juba käivad, ega nad ei tule siia spetsiaalselt võib-olla, et näitust vaadata. Nad kindlasti tutvuvad selle näitusega ja küsitlused on ka seda näidanud, et tutvuvad ja on väga rahul sellega. Nii et tegelikult see on juba tänuväärne koht selles mõttes. Ma kujutan ette, et kui mina oleksin ise kunstnik, siis mulle ka meeldiks siin ennast eksponeerida. Aga programmi koostate te peamiselt siis kutsetamisel või on taotlusvoorud avalikult? Teate, mul ei olnud, vaat siiani ei ole üldse kunagi probleemi sellega olnud, et teha aasta plaan. Tavaliselt on niimoodi, et mul on juba vastupidi, et ma pean hästi sätima, et mul on nii palju neid tegelikult soovijaid, et ma pean vaatama, et jah, et aprillis on see kunstnik, siis märtsis on see ja mais ma ei saa, noh, juunika nagu lõpetame tegelikult, et mul kõik ilusti ära mahtuks. Et lisaks minu eesmärk, noh, ei ole selline, et mul kõik absoluutselt sinnad oleksid täis. Ma ikka vaatan, et oleks kuidagi seotud, ütleme, teemaga, et oleks ikka kuidagi oleks seotud ka ülikooliga. No me oleme näiteks otsustanud, et me anname võimaluse näiteks Konrad Mäe Atelier
on traditsioonilised, ma nüüd ütlen ausalt, ei kontrollinud, aga ma arvan, et 15 aastat kindlasti nemad igal kevadel on neil kuidas seda nüüd nimetada, aastanäitus, ja teevad nagu kokkuvõtted. Ja siis neil on alati traditsioonilised meie majas viimane näitus. Seal nad siis, ma ei tea, võib-olla panevad isegi hindeid, valivad kõige paremad tööd, tulevad mai. Näeda, mai on nende jaoks reserveeritud. Siis näiteks ütleme, viimased aastat on Tartu Ülikooli maaliosakond. Nende suvepraktikatööd alati on üks kuu siin demonstreeritud. Siis kui nad teevad ka veel, isegi neil on olnud niimoodi, et diplomitööde hindamine panevad meie maja näitus täis. Ja muidugi neil on see eelis, et ülikooli siseselt nad ei pea maksma ka üüri. Nii et ülikooli üliõpilastel on hästi soodne siin teha näitust. Ja mul ei ole praegu olnud, Jüri Harraku näitus oli meil siin, tema ekliibliste näitus oli eeliti. No ikkagi nad ise pöörduvad oma kintide kaudu või kuidagi niimoodi. Ei ole olnud nii, et ma peaks kedagi taga ajama. No, ma isegi ei tea. Ja praegu näiteks meie majas on algkohvik, te teate. Ja siis Pille Johansson, kes töötab Tartu kõrgemas kunstikoolis nüüd, lõpetas meie ülikooli maali osakonna. Tema võttis enda peale selle nende näituste seal vahetamise, kureerimise. See teatab mulle ainult, et see kuu tuleb see näitus, avaüritus on siis ja ma teda täiesti usaldan. Ma olen tema enda töid näinud, seal on praegu endal ka näitus linnas ja tunnen teda siis, kui tema oli veel väike tita alles sündis. Nii et siin Tartus väikses linnas on ju kõik tuttavad peaaegu. Ja ma usaldan tema maitset, usaldan tema kokemust, nii et näiteks kohvikuga ei ole mul üldse probleeme, seal oleks niisugused huvitavad ja kohvikuse sobivad näitused. Ja maja peal ka mul tavaliselt tullakse ja pakutakse. Ei ole probleeme olnud. Aga te mainisite, et ülikooli seest on üür tasuta, et siis teistelt te küsite alati renti ja kes on... Ja, aga muidugi ma ütlen kohe, et ma olen väga hea inimene. See tähendab, et ma alati tulen vastu. Ei ole, tähendab, kui ma näen ikkagi, küllab siis see peab olema natuke psühholoog ka. Alati saab kokkuleppele. Ei ole niimoodi, et mina tõnen 250 ja ongi kõik. Ja üldse meie hinnad on tegelikult, mina teeksin pigem sellised sümboolsed. Kuna meie töötajad tulevad appi riputamisel, meie anname siin konksud ja nöörid ja aitame. Tegelikult seda näitust üles panna, siis ma ütleksin, see summa on sümboolne. Kui näiteks võrrelda teiste asutustega, ma tean, mis maksavad ja millised on need üürid. Kui mina ütlen teile näiteks, et kuskil 70 eurot on kuu eksponeerimise, ühe suure näitus eksponeerimise ind, siis ma arvan, et see ei ole kallis. Aga ma ütlen, et kui on tegemist noorte inimestega või noorte kunstnikutega või need on meie üliõpilased või veel midagi igasuguseid variantid võivad olla. Tuleme, jõuame kokkuleppe hinda, leiame selle kokkuleppelise hinna. Ja keskmiselt on siis näitused lahti üks kuu? Jah, keskmiselt kunstinäitused on üks kuu, keskmiselt ja tavaliselt. Mõnikord on niimoodi, et kunstnik ütleb, et oi teate, et ma pean, ma ei tea, seal 5. märtsiks pean kindlasti jõudma, ma ei tea, Tallinnasse või Narvasse või Pärnusse. Tähendab päev sinna siia, aga keskelt läbi jah, üks kuu. Aga kas teil on tavaks korraldada, või on ka 90. Algusest tavaks korraldada olnud mingid muid üritusi kunstiga seoses näituste sees või näitustega seotult? See sõltub kunstnikust. Mina alati ütlen, et avaüritus ühe näituse puhul on selline, nagu kunstnik soovib. Mõnikord on see mingi performance, mõnikord on see lihtsalt misuke šampusega avamine ja siis tulevad siin igasugused kuused kunstnikud veel kohale ja siis kõik räägivad ja kiidavad ja nii edasi. Aga väga erinevalt ja muidugi ma pean ütlema, mõned fotonäitused eriti, nad on seotud mingisuguste sündmustega ja saadkonnad teevad tihti selliseid näitusi. Mis on seotud, ma ei mäleta praegu isegi. Näiteks suur fotonäitus ükskord oli pühendatud Armeenia selle
praegu sõna, genotsüüd, ja, mis seal oli. No siis loomulikult saatkonna inimesed rääkisid sellest sündmusest, no sellest jubedest sündmusest, tegelikult katastroofist. Ja no, Anna Franki päeviku näitus on siin olnud ka suur näitus. Või siis, ja siis ka, no see on seotud nagu ikka selliste poliitiliste asjadega ja tihti peale ka kurvad sündmustega. Ja no, igasuguseid on variante olnud ja no näiteks hiljuti oli Austria saatkond, saatkondadega teeme juba palju, oli Klimti koopiad, tegelikult nad olid koopiad, aga nad olid üksed, kuidas need nimetatakse, no faksimilee koopiad või kuidas need õigesti öelda. Need oli ainult neli tööd, aga nad olid vahvustavad, nad olid praktiliselt nagu originaalid ja üks töö kingiti isegi ülikoolile. Nii et noh, sündmust annab teha paljude, ka paljude näituste puhul. Siis kui siin noh, Portugali saatkond on teinud, paljud saatkonnad on korraldanud siin suuri näitusi. Ameerika saatkond on teinud, korraldanud suurt näitust, ütleme, Ameerika noored kirjanikud. Noh, nad ei ole nagu otseselt siis nagu kunst on ju. Aga ütleme, terve kolmas korrus oli kõik seda, neid portreesid ja siis tekstid sinna juurde ja saatkonna inimesed on kohal käinud. Ma alati teeme niimoodi, kui vähegi võimalik, et näituse avamine oleks ka üritus. Nii et no, nad on ikka alati millegiga seotud. Või näiteks, kui meil kirjandusfestivali raames, te teate, et Tartu Ülikooli raamatukogu on üks peakorraldaja kirjandusfestivali Kliimavista puhul ja mina olen selle juhatuse esimees. Ja me teeme alati, näiteks see aasta Andres Ehini väike näitus, mis on, tema on tõlkinud jaapanlasi ja nende haikuude, noh, ta on illustreerinud. Ja siis tema väike näitus tuleb raamatukokku ja ma loodan, et ja olen kindel, noh, tegelikult mis ma loodan, ma olen kindel, et siis Kristiina Ehin, kes on siis selle kirjandusfestivali selle aastane patroon, tuleb siis seda loomulikult avama. Ja see on meil siis nagu festivali raames, on ju. Me festivali raames püüame alati ka teha raamatute illustratsioonide näitus, restaureeritud raamatute näitus, Eesti kõige ilusamad raamatud vastava aasta puhul siis välja panna. No, nad on seotud, on ka tihti niimoodi, et seotud mingi sündmusega. Kas raamatukogus toimunud näituste põhjal, just kunstinäituste põhjal, on välja antud ka mingeid trükiseid või reeglina? Teate, see on niimoodi olnud, et kui kunstnik ise tahab, siis ta teeb. Me ei ole ise seda küll teinud. Aga on ei ole. Tähendab, need näitused, mida korraldab raamatukogu ise, näiteks nende meie näituste saalis. Ma ütleks, et need on kunstinäitused, need on lihtsalt temaatilised ikkagi näitused, aga kuna kõik need meie käsikirjade varutuste osakonna varad on, iga üks nendest on praktiliselt kunstiteos, siis võib öelda, et see on ka kunstinäitus. Aga see on tavaliselt väga suur, nad on nii võimsad need näitused, nad nõuavad väga suurt ettevalmistust ja siis on seal tavaliselt mingid kataloogid tehtud ja bukletid. Mm-hmm. Kui me vaatame näituse programmi 90. alguses, siis tihti olite seotud selliste laiemate üritustega linnas, näiteks Mati Miiluse päevad ja Kursi koolkonna päevad. Jah, selles mõttes küll. Et kui palju te jälgite oma programmi koostades seda, mis mujal toimub, et siis võib-olla tasakaalustada seda kuidagi? Häbi tunnistada, mina eriti midagi ei jälgi. Nad ise tulevad siia. ma tahan öelda, et Tartu Ülikooli raamatukogu on niivõrd keskne punkt linnas. Et, no see on võib-olla osaliselt teinud tõesti minu elu võib-olla ühelt poolt kergemaks. Et kui näiteks korraldatakse Mati Miiluse päevad, no ta ei saa lihtsalt siit üle ka ümber. Ta tuleb siia raamatukokku või kui keegi veel midagi. Meil on palju ja neid igasuguseid päevi on aastate vältel olnud palju. Ja alati leitakse see raamatukogu üles, siis ma ütlen, et see on väga tänuväärne koht. Siin ei ole mingi galerii, et siia võib niimoodi, et noh, ma tean, et praegu näiteks seal kuskil kevad näitus toimub. Ja? Ma pean leidma selle aja. Ma pean spetsiaalselt sinna seda näitust vaatama minna. Ma pean olema spetsiaalselt inimene, kellel on suured kunstilised huvid, kes leiab selle aja. Ja tänapäeva tempos elades te ise teate väga hästi. No võt, mind näiteks kutsuti siin üleeile. Pille Johansson ise selle Jaakobi galeriis avas näitust ja kutsus mind näituse avamisele eile. No, kell oli 5 juba. Mul olid hoopis teised plaanid, ma sain seda teada varem paar päeva, ma ei saanud minna.
Ma vabandasin, mis ma leian aega, et minna vaatama, aga avamisele ma ei saa tulla. Et ma tahan öelda, et no, siin on selline koht, raamatukogu on, ma julgen väita, et on isegi mitte ülikoolis keskne koht, on Tartus niisugune koht, kus ikka väga, ta on nii tsentraalne. Siin ju lisaks sellele siin toimuvad ju kogu aeg konverentsid igasugused. Arstid korraldavad oma konverentsi meie konverentsikeskuses ja ma ei tea, igasugused firmad korraldavad siin koolitusi ja konverentsikeskus töötab meil ka väga aktiivselt. Ja need inimesed, volikogu istungid toimuvad juba ma ei tea kui palju aastaid raamatukogust ja kõik need inimesed, umbes nii, nad ei saa ju silmad kinni panna. Nad on sunnitud seda näitust nautima, on ju. Ma tean, et ollakse ka tänulikud selle eest. Nii et ma olen kuulnud väga palju positiivset. Aga ma ütlengi, et noh, et eriti pingutama ise selles mõttes, et otsima siia näitusi ma tõesti ei pea. Näiteks mõni aasta tagasi oli väga huvitav näitus, oli siin meil oli konverents, semiootiline konverents ja oli nagu seotud, ma ei mäleta praegu, kuidas selle täpselt nimetus oli, aga Tallinna loomadega oli ja looma, ütleme, semiootikaga ja siis tuli siia Tallinna loomaed ja neil oli enne seda läbi viidud selline suur üle terve Baltikumi suur konkurss ja skulptorid tegid sellised, neil olid niisugused kujud loomadest, mis elasid seal loomaaias. Ja meil oli terve, see teine korrus oli neid skulptuure igasugust. Mõni tegi väga naljakad, mõni oli hästi siuke realistlik ja Lätist, Leedust ja Eestist olid need kunstikud. Meil oli terve suur probleem muidugi need postamentid leida ja see ei olnud nii kerge korraldada. Ma tahan öelda, et juba selle korraldusega on alati probleemi. Aga see oli vapustavalt huvitav näitus. Vanemad käisid siin lastega ju vaatamas neid ja sugugi ei olnud selline lihtsalt kopiiritud loomad. Nad olid, no mõned olid hästi humoorikad, niisugused naljakad. Ja. Nii et ma tahan öelda, et isegi mõnikord on niimoodi, et konverents toob kaasa näituse. Nii et väga huvitavaid asju on siin toimunud. Aga kunsti meediumi põhiselt eelistate siiski asju, mida sa näiteks seinale riputada või siis selliseid skulptuured, mitte niivõrd ruumiinstallatsioone või sellised videos näiteks? Ei eelistama mitte midagi. Me oleme avatud sellele, mis on huvitav. Ma ütleksin niimoodi, et meil on näiteks siin sügiselgi oli arhitektuurinäitus Eesti Arhitektide Liit. Tõi siia näitusse, mis ta oli, Tallinna, minu mõelest Lasnamäe suured projektid olid. No võibolla ma nüüd praegu võin nimetust, ma ei mäleta näituse nimetust, aga need olid sellistel postamentidel ja neil oli osa, oli siis nagu seina peal suured sellised posterid. Mina tavaliselt alustan sellest, et kõik on võimalik. Et kui öeldakse, et oi, me tahame, ma ei tea, lakke riputada midagi. Mina esimese paguga mõtlen, et kuidas me seda lahendame. Küll me lahendame. Alati otsime võimalust, et saaks ikkagi tehtud. Meil on siin need, ütleme, moekunstnikud näidanud oma neid teoseid ja igasugust asja. Me oleme väga-väga erinevaid asju teinud siin. Alati annab leida ikkagi mingi lahenduse. Ei ole niimoodi, et ei saa. See on minu võibolla mooto ka teatud mõttes terves elus. Et kui ikka tahta, siis jõuab. Aga kas te olete tähele pannud, et kui me vaatame perioodi 1988 tänapäev, et raamatukogugaleri positsioon on kuidagi muutunud linnapäeval? Või et oli mingil ajal võibolla nagu rohkem külastatud ja või mingil hetkel ta oli võibolla kajastatud ka rohkem meides või kas te olete tähele pannud, et see ta muutunud? Jah, ma arvan, et mis on muutunud, seda ma ütlen, et algselt oli niimoodi, et väga suured Eesti kunstnikud tulid siia. Praegu on rohkem nagu, ütleme, kursi koolkond on võibolla kõige kuulsam nendest noortest. No nad ei ole enam noored, nad on juba siin. Juba kõik on juba, mina mäletan Ilmar Kruusamäed, et näiteks kui ta oli veel niuke, ütleme, poisike, vähemalt noormes, nüüd on juba täiesti soliidne meesterahvas. Nii et ma tahan öelda, et
nagu ma ütlen, et Valdo Rohakas, Malle Leis, Lilli Mõtuste ja veel mitmed Mare Tolved, Concordia Klaar, keda ma praegu kohe niimoodi tulevad, mulle võib-olla kedagi unustasin. Need olid nimed Eesti kunstis on ju ja nad tulid ise siia. Praegu on, kui võrrelda, ja, siis praegu on meil väga palju noori, nad ei ole veel sugugi kuulsad. Siis on väga palju sellised saatkondade poolt meile sisse toodud näitusi. Ja võib-olla, no ma ütlen, et viimaste aastate jooksul võib-olla Jüri Arrak oli kõige niisugune kuulsam, aga noh, muidugi ta on nimi. Aga väga nii ise, no ma ei tea, võib-olla praegu on ka Eesti kunstis mingi niisugune vahetus, mulle nagu võib-olla teatud määral tundub. Neid kunstnikud on ka kuidagi palju, mulle tundub, et neid on rohkem ja uus põlvkond on nagu peale tulemas, ei ole veel päris selge, kes need kõigemad on. Ma ei tea, aga praegu tõesti, noh, ma sellise öelda, et väga suured kuulsused trükiksid raamatukokku oma näitustega, võt see on võib-olla muutunud. No, ega nad siis ka ei trükinud, aga siis oli nad ise tõesti pakkusid. Ja meie tolle aegse, ütleme, siis kui me siia kolisime raamatukokku, siis meil oli direktoriks Laine Peep, tema seisukoht oli veel selline, et me peame kunsti sisse ostma. Et need seinad ei tohi meil tühjad siin olla. Ja see oli väga positiivne, sellepärast, et tollal, no siis oli rublamängus meil on ju ja no mina ei tea, ma ei olnud nende rahadele, finanssidele, ei olnud nii lähedal ise. Võt, aga me leidsime võimaluse ja ostsime päris palju. Ma ütleksin, need kaasaegsed tööd, noh ütleme viimase 30-40 aasta jooksul, mis on tehtud, need, seda, ma mõtlen mitte need, mis on käsikirjade ja harutaste osakonna poolt kunagi seal mõte tüüleri graafika, seda ma muidugi ei eksponeerisin iga päev seinal. Aga kaasaegsed tööl, kui te lähete praegu auditooriumitesse, Silja Prootsin näiteks, siis ütleme ohaka suured tööd ja need on kõik ostetud. Muidugi ma pean ütlema, et ja Kruusamäe on ostetud ja no, väga paljud tööd on ostetud raamatuga kustis sisse need. Selleks, et nad oleksid, no, et kujundaksid keskkonda. Vabandust. See oli kohe algselt eesmärk, et meil ei oleks maja selline kõle ja püüdsime ikkagi kujundada seda keskkonda inimsõbralikuks. Ja mulle tundub, et vähemalt suures osas on see õnnestunud. Ja näiteks, kui meil siin, ma ei mäletan, et mis aastal oli niimoodi, et siis veel isegi minu mõelest ei olnud Tartu kõrgemat kunstikooli. Tallinnas meie ülikool, kunstiülikool, ja korraldas, neil oli selline teema diplomitöö. Diplomitöö pidid olema teemal keskkonna kujundamine. Ja siis nad tulid, kuna meil oli ikkagi seda valget seina päris palju, see oli võib-olla, see võis olla 93 või niimoodi. Ja siis nad tulid siia nii, et kõik seinad olid meil seda nende üliõpilaste lõputööd täis. Ja siis neid hinnati siin ja niimoodi. Ja isegi mõni töö jäigi siia ja siia maani ripub. Ja nad kinkisid lihtsalt selle töö meile ja täiesti on näiteks, kui te lähete praegu arvutiklassi, siis üks sein on ühe, ma isegi nime praegu, võt ei ütle peast. Aga üks noor tütarlaps, kes sai minu meelest väga kõrge hinnangu, tema töö on praegu siia maani kujundab seda meie meediasaali. Nii et küllab maja on juba selline, et ta vajab seda kujundust ja ma ütleksin niimoodi ja publik on ka väga tänuväärne. Kui minu käest küsitakse, et no, et mitu inimest siis seda näitust nüüd nägi, eriti võt, kui on mingi näitus, praegu on meil üleval näitus, mida korraldas Eesti-Ukraina ühendus või, ja on pühendatud immigrantidele. Üks suur fotonäitus on suures valges saalis ja see on eurorahadega tehtud. Ja siis nad peavad tegema aruannet ja nad panid selle näituse juurde sellise, noh, nagu blanket on selline ja siis inimesed, kes tutvuvad selle näitusega, peavad oma allkirju sinna ja kirjutama sisse, kes nad on. Mina veel mõtlesin, et huvitav, et kes hakkab kirjutama, viitsib. Mina lähen, vaatan näitus, mina küll eriti ei viitsi midagi kirjutada. Kirjutavad, mis on kõige naljakam.
Võt, ja nõutakse ju, ma tahtsin öelda, et see aruandlus on eurorahade puhul küllaltki peab olema korrektne ja ma ütleksin, bürokraatia on tagatud. Ja et ma jõudsin sinna välja, et on igasugused tingimusi. Ja et mõni näitus on nendele ja teistel tingimustel ja noh, meie püüame alati vastu tulla. Aga kui palju te 90-ndatel ja sellest ajast alates olete siis teisi galeriisi jälginud, et kas te sooviksite nende kohta midagi öelda, et me kogume niimoodi, et alati, et kellelgi on omas näituspaik, millega ta on tegelenud ja siis, et kuidas ta nagu hindab neid teisi näituspaiku, mis on paralleelselt tegutsenud, et kas te näiteks sooviksite näiteks Zebra galerii ja mis on siin tegutsenud pikemalt, et no minul on ausalt öelda, mina püüan leida aega selleks, et käia kindlasti Tartu kunstnike majas. Võt kevadnäitusel ja noh, niimoodi. Ja mul on üldiselt selline seisukoht, et kui seal terve selle näituse kompleks, no näiteks ütleme suur kevadnäitus, kui seal on väga tugevad minu arvates ja minu maitse järgi üks 3-4 tööd on niisugused hästi tugevad ja väga meeldis, ma liian, et väga õnnestunud on näitus. Ja Zebra galerii ja kindlasti on seal ka tehakse. No seal käivad juba galeristid korraldavad, on ju nemad väga valivad, keda nad sinna lasevad ja keda ei lase. Ja no, omal ajal ma käsin siin palju päris selle valikraavis siin näitusi vaatamas. No öelda, et ma nüüd niimoodi jälgin, see oleks valetada. Ma juhtun sinna siia ja muidugi no see meie see sentraalne see kunstimuuseum, mis on seal selles Parklai majas ja seal on ka käinud külalistega eriti palju, kes Tartusse tulevad, ütlevad, et tahaks teada midagi Eesti kunstist on ju teada saada, siis ma lähen sinna. Võt, aga no jah, öelda, et ma ei jõua lihtsalt häbi tunnistada, aga mul on nii palju ausatööd ülesanded siin põhitööl. Ega mul eriti, no kui lausa niimoodi kutsutakse ja on tuttav väga inimene, kes on korraldaja või niimoodi, siis lähen, aga muidu on jah, juhtunud pigem. Aga aitäh, ma arvan, et see täiesti piisab.